Vha ri ndi vha tshivhasa mililo, tshivhasa miḓi ya vhaṅwe ya wa tshi sala yo tshena. Ndi vha mankili, mankili, lwa name lwa thugwana, vha velela mbeu. Vhutshilo ho vha hu si tovha havhuḓi nga hetsho tshifhinga, sa izwi munna wanga vho ṱavhanya vha ṱuwa shangoni, nda sala na mukegulu, nda ṱuwa nda dzula fhethu ho fhambananaho u swikela ndi tshi yo thoma tshikolo. 1970 nda ndi kha ḓivha muṱuku, ndi hezwiya ndi tshi ṱuwa ndi tshi yo dzumbama huṅwe ha makhulu wanga uri vhutshilo hanga vhu vhe khwine, vha nṱhogomele, vha nkhulise, ndi ye tshikoloni uri zwithu zwi kone u tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Ndi vhone vha Ṱhohoyanḓou Prince Tshikhathali, vhane vha ri ṋamusi ri tshi amba ra ri ndi vha Kennedy miḓi ya vhathu. Vhone vha nya vhulungu vhudete vhu lingedzaho nga ri na nzhele a si na nzhele u ya fhaladza. Fhedziha nga tshetsho tshifhinga ha vuwa mivhango mihulu nga maanḓa, vhaṅwe vha tshi vho ri hai ho ṅwana a songo tsha dzhena, vhaṅwe vha tshi vho ri hai hai hono wa ndumi ha dzhene tshoṱhe. Hezwi zwithu zwo vha zwihulwane nga maanḓa, zwi tshi tshuwisa, fhedziha ha lwiwa nndwa tshidele nga makhotsi munene a tshi vha a si vhahali vha vhahali, u swikela ri tshi ya khotho Bloemfontein, ra vhuya zwithu zwo tshimbila zwavhuḓi, vha tshi ri hai vhuhosi ndi ya miḓi ya vhathu Prince Kennedy Tshivhase.